No, mis cositas pero quería compartirle así que los últimos momentos que voy a estar hospedándome por acá. Amaneció haciendo un poquito de frío, pero bueno, yo ya estoy acostumbrado. No es nada que no pueda sobrellevar. Gracias a Dios, pues me tocó un café y pues ahí me llevo una semillita.